media korte do Aphan nang lito Aphan nang cho pha teng pen kewang pod akiru pi perfect lo nilipini nang lito Aphan nang cho pha lam thegela hello patumi dik Stephan Phangcho pu nili birodhela pen party alam the ajak alam kaning jidu laso puthak si nili karbiang long arat angkang pido Aphan isi lam klar mate ke pachini kang tu laso pena jok senang itu han phap ono ke chengsi la ke langli pe klang pon la bangke APHLC asong pen ni kachi uke Rajen Timung ajoy ni usi Stephan Phangcho bang alangli nangli tum media hoi pe ni liberta lo patumi ni le bang solam the beta uthoni li lam pe klar dunji pulo setame ni li difu pen ang tan nam nang ko ma sinili tong sekot bang ni li pidun tek thedelo tami pini puthot ako nang to banang cho phalo la hello alangli nilitum along MEC election hood alangli wang lo nililong wang pen niliphan pharokre phone suri hini ne jang thuche thai no pu hala so hud nang rap do pen ahem konalo ne kodang asor ne la bangke ni hala sut ke MEC election hood muni duppi ko posini ta chiri ne setame a phi bangke MP election hood aprang bangke litum lemra pelo lang litum pen amasi ke claim ke dam kaduk kawe claim rapet dam rapet lo amasi kami si hini de choklem ponang hok lo bangke alang li no hok pen ami ramrong ben satami alang li lak chokatang kawan lo pen litum claim rapet lo la pen a business ta chingthur hedelo ale vedelo loss chok pusatami alang li nili phanang pulo nikela sotangka ke bang men siwa niling jir pen pusini phanang than no to tang te pusini li ke cheng si alang li phan check tok dun lo lak isini li check pilo la so pen a phi a pipon chat sini li lak plira 4 lakhs 80,000 bak nili tum pilong lo la pen ki pilong le dolang satame alang li kupia intention one hada ke chethanang le to media thaino bangke kesu hut nang lang le det kesu hut nili phana ardik clip le det Rajen Timung ki tu sata birta ke long pen masini le tum alang li so det pulo nili phana nang pachini lo amasi nili tum nili sisi a president hoi pen nili secretary phanili hukum pisi Stephan Phangcho so that aposi tum sekai si hini vetame cherabdu na pusi nili constituency a secretary Rajen Timung phanili hukum pisi alang li group long upload lo lapen alang ni so that pusi ili to masar JI katharta nili phanang pachini lo suri hini ne alang li tarabdun lo nili talang li so that pusi nili ta mentune pharo pho petune suri sila puson pidun long lo lapen bikrom hanse ta nili phan birta nang pilo alang li keso pu pena jok alang li ta surinar cap ne tangka pidun long lo pusi alang li nang jetham lapen hala group along kipi pen rat atum alang li phan kupi potong sekai si hini pidunun edelo ne la bangani li buji je chini ne dela satame alang li ke claim ke dam kachipi duk lapen nili ko ane ke khoros kaduk kabe pu alang li hadang le to media thainu ningjelo si chorolo alang li ke claim dam chipi duko kalang ahok claim ra pe dam ra pelo setame alang li inuvet kalilo kachipi duki hola PS committee long hala rong along
yes committee a president secretary tumanna kachipiduk su sugali halatum theng lo han chojor cha so derahut une derahut halatum jok phana pati na thai wili athema APHLC party ke lage ni tum nonamat ke council itum chari long lela nonalang li kesu ke chelang pen dimapur alang li kesu chelang lo pen haladak hospital along ajak fees jitu niki bill kele hala bangso bill ke peun e pen ajok tuliram rong hang si alang li phan rab dun lo pulo lake jok lesu setame APHLC munil lesu Congress munil lesu ESDC munil lesu BJP munil lesu CPIML munil lesu tha council ke chari tumge lake ami thanga tangka ga lili lo government na tangka lo inu CM bolote lage Karbi Anglong a CM lo posi lake ajara party hana rap melu athelang li jungjung tangka ga li mati government na tangka ga mati non lasi jasemet niliphan nang pulo ar punang pek ponei pulo alang li phan nilitum chingwai lo MSC election hodan yalang li lumba jong lo voter ID avela athe alang li lumba jong sorkali lapen alang li methang matanang je than niliphan ni MSC election kanang phan phut nang jo onong le delu nilipulo nangante voter ID che selam non che selam de no MP election kanang na vot jok do nei che non ki jani non che selam ta hailo mini seta khei long ri jok wanai pu penamen bena jok nili tumke alang li phan alang li nang hang finance secretary ni phanang pe goi pulo seta finance secretary ke already ni tumke appoint ta president hai da ke appoint ta secretary da ke appoint ta ni pulo lasi nang non IT na IT cell na a secretary nang claim pon Charlie Pontha non mirara angko ke nang Charlie dun tha usinili IT cell a secretary ni tum difuel AC constituency trop a president secretary phani tum pangrum si ni tum alang li phan IT cell a secretary pek pon lo lapen ajahak alang li claim rapet dam rapet akorti tumben kache tonti ason satamini li phan ajahak angbong lam complaints pinang anang pele tani li lahai ke thang lam tani li chore na pen din de muthe claim payment na dam payment itum kheye pharma na posi itum che songra pen na posi la anta nilitum che than che peri pon bom si dam pon bom non jasemet APHLC ka chiu ke Rajen Timung ma joini lapen party long ideology ajak ningang samse joini puke lake nangli phan ko mani hala council ke chari atum hospital ke chelang kesu ke chelang long bill nang PPDet pu pedam amendment apot si jong si nangli party phan la poson iningang samse pulo de lage ahok pet akachesong pu hokdamun edet po kiduk kisung do nili tumta nili methaya mata 2017 aninka nili independent man thorlo 2019 ke nili APHLC lo jai sar MP election ke thot cheng ho dili methang masi election e jali a election ke papar laso lam so lam gali lapen kachesong pulote ilitum edet elong ri ke cherai kom je phan lang li phan ning ke oi pen leni lila hiri gali satame rata tum chini nangi je alang li phan mane kipi pe pin lo pogali bonda kipi tong thek theyang ko alang li kopia intention ben lone kopi ke thek long ben dong li men la poson ke chapar leb lone la bangke ni li tum chini ni bani li chini ni la pen son plia bangala hello chethana ling satame
ilitum APHLC tum ke PS committee tum CC committee tum village committee tum chipi duk pik halatu theng lo han cho non tum sar jaya tha rap long o ilo nili ta rap long o ilo sata lason ke pasi la pen lason kachudin thapu ke pini adi tum thek long mela hoitu alangli peni nangli tum media hoi peni long last nangli tum media tum karjo hu nangli ande la so party choda pete don nangli pia party si chi dun populo non ke do boma council chari bom tum long se dun ma pulo o kalang lo pusalang li jethak lo hoitu BJP ki dun kang tung bena posi alangli nili phan posonta hailo mene ba party phan posonta hailo mene apen BJP atum aja inut bahani tum hoitu la phan pene palam sota hailo mene la bangani tum chini unde dela setame khei longri jognangji ke cheso tumalong amen in than long nangi ke cheso tuma pota cancel long nangi arni sige la so bet along ri itum cerai kom chip long nangi pulote itum ining gidinge kenang so ininga sedeng menga chokchi kame claim ge political party along ge dudun puno business along puno hemtun along puno chat along puno da ininga chepe sedeng pen kame claim ke chunchelo success selo lahela nasi chorolo nilihin ben lapan se nangle tumhan pachini ponlo benang tumang se pinde karju idu pute adu tame Stephan Phangcho alang di lak cokotan ka kewan tu. Komat pensigawan la pen kipi Aphan kewan. Kharbar isi hini business pu choklem nang pu pena pose alang li wan le wan lo mesen lo La APHLC parti kan tangje Aphan le alang di abang lak cok kewan. kali ini tum bahani pu business choklem nang pu pena to sikewan kata me non ki piopor hor bangela bangeni li penang an bang pen sikewan pu pena men pe si penang an atangka ke ni li ke woilong lo la bangge alang li phan pidum thulong lo je pidam ko he ko na pen sikewan ma hala so phan chi pidam thulo ko bang jungjung alam me si party long wan dela si prengke jok tadu dei prengke bangla si inu texer sa da bang pulo prenggawe pino bangke incam da karbiang long lo inu thedung munu ki puadi prenggawe pino bangke incam prenggawe tum ke incam cholo apreng si prengjang komane ke gari alun ke ena preng komane ke dukan a preng komane ke bank lun ke cho ena preng komane ke non even mobile da EMI en kalima EMI penon mobile lun en ala haya preng mane ke interest a preng mane ke jirpi polong pen preng ason choram pen pini kharbar choklen I phaniri sata pini arni si social media long ba media thengno ekdom pu ke lason ga abi kedi jelo pasang nasi alang le nini phan ko pene komane ke toy bangdo tai nili ga chini pu bange athe malang li hala dimapur se ke chelang hu hala bil piun tuliram ro hang se pidun bulo kedi ladak bang itu mun sidam nang po ye nasi ako non kidu ni talang li BJP si duni buke ang hupen ke bar yo nasi lahai pen bangke itu makai ke reng nangi pulo te alang li non nang idun ko bentulo MEC election of Frank pulo te non ningkan hini ba kedulang bu di ningkan hini pe nyong se alang li mane kache song kang ton lo pulo te lake itu madde di upusi itu kache song unila nili ke regional lo ngadu ne ka ha bihe kang ko pe nili ke ha gitar ar deng theklo tabla thip theklo bu pen le non an nili ke regional long lok la ta sungkrum etami army si ke APHLC pen itu det cerai kom ne longri long pan itu deklar nah hello Tangje alang di Phangcho sambo parti kan kache oke nang nang tumba ni jungjung kacila iba lason ke doko kan jadi si alang di parti kan kache nakulum. nili tum jung ke celang sela thang da ve nili alang le panon most welcome alang li komani alam karju pen alang li BJP ki dun ngang tung pen nili pan peni nang karbok do ta kacelang sela jithang kam awi
la politika la pena ke party pini pu APHLC party pu pena jok itu ache lang selere ja kam sa bi akar bi to percentage se gon se do me thang bong le ching hon he te jok na nei hon ba we lo lai lo na si la lo